Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. June ni 25, Nilini Baibal Thiang relnak. Siangpahrang uk hnihnak, a ngan 24, a hme 8 in 17 tiang. Jehoiachin cu siangpahrang a can tikah kum 18 a si i thla thum a bawi. A nu min cu Nehushta a si. Amah cu Jerusalem khuami Elnathan fanu a si. A pa nih a rak tuah ningte khan amah nih Bawipa mithmuh i thil ṭhalo kha a tuah ve. Khi caan ah khan Babilon siangpahrang Nebukhadnezzar sal hna cu an hung i Jerusalem khua kha an dum. Cun a sal hna nih an kulh cio ah khan Babilon siangpahrang Nebukhadnezzar cu Jerusalem khua ah khan a hung. Cun Judah siangpahrang Jehoiachin cu a nu he, a sinum hna he, a bawi hna he, a siangpahrang inn bawi hna he khan Babilon siangpahrang sinah cun a vaa pe. Bawipa kum riatnak kum ah khan Babilon siangpahrang nih cun sal ah a tlaih i Bawipa nih a rak chimchung bang khan Bawipa inn chung rothil vialte le siangpahrang inn chung rothil vialte kha a lak hna i Israel siangpahrang Solomon nih a rak sermi sui umkheng Bawipa biakinn i a ummi vialte kha a kuai dih cikcek hna. Jerusalem mi vialte le bawi vialte le ralṭha le miṭhawng vialte tlaihmi 10,000, cun zungthiam le soisal vialte cu a kalpi dih hna. Ram chung i sifak bikmi hna dah ti lo cu ahohmanh an tang lo. Cun Jehoiachin cu Babilon ah a kalpi. Siangpahrang i a nupi hna, a bawi hna le ram chung saṭil bikmi hna cu Jerusalem in Babilon ah sal ah a hruai hna. Cun Babilon siangpahrang nih cun ralṭhami vialte 7,000, cun zungthiam le sosel 1,000, an dihlak in a ṭhawng i ral a tu kho dingmi kha Babilon ah sal ah a kalpi hna. Cun Babilon siangpahrang nih cun Jehoiachin i a pacheu Mattiah kha amah hmun ah khan siangpahrang ah a chiah i a min cu Zedekiah ah a ṭhen. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Matthai a ngan 7, a hme 21 in 29 tiang. A biatlangpi kan hngalh bal hna lo. Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung i a ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai. Cu ni cu a phak tikah mi tampi nih keimah cu, Bawipa, Bawipa, na min in Pathian bia kha kan chim i na min in khuachia kha tampi kan ṭhawl hna i khuaruahharnak tampi kan tuah hna, an ti lai. Khi tikah annih cu ka thawh hna lai i, Nannih cu aho nan si kha kan hngalh bal hna lo. Kal ko u, ṭhatlonak a tuahtu hna, tiah ka ti hna lai. Cucaah hi ka bia a thei i a zulmi cu lung cungah a inn a sami mifimpa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fakpi in a hran, sihmanhsehlaw lung cung i sakmi a si caah khan a pur lo. Sihmanhsehlaw hi ka bia a thei i a zul lomi cu tese cungah a inn a sami mihrutpa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fakpi in a hran i a purrok cikcek in a tlu, tiah a ti. Jesuh nih hi bia vialte cu a chim dih hna tikah mizapi cu a cawnpiak hna ning kha an khuaruah a har. Zeicahtiah phungbia cawnpiaktu saya hna bantuk khan si loin mual ngei ngaiin a cawnpiak hna. Bawipa thawngṭha bia a si. Nihin kan nupi nih a kan thimpiakmi Matthai thawngṭhabia a ngan pasarih, a hme 21 in 27 tiang kan rel lai. Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung i a ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai. Cu ni a phak tikah mi tampi nih keimah cu, Bawipa, Bawipa, na min in Pathian bia kha kan chim i na min in khuachia kha tampi kan ṭhawl hna i khuaruahharnak tampi kan tuah hna, an ti lai. Khi tikah annih cu ka thawh hna lai i, Nannih cu aho nan si kha kan hngal bal hna lo. Kal ko u, ṭhat lonak a tuahtu hna, tiah ka ti hna lai. Cucaah hi ka bia a thei i a zulmi cu lung cungah inn a sami mifimpa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fakpi in a hran. Sihmanhsehlaw lung cung i sakmi a si caah khan a pur lo. Sihmanhsehlaw hi ka bia a thei i a zul lomi cu thetse cungah inn a sami mihrutpa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fakpi in a hran i a pur, rawk cicek in a tlu, tiah a ti. Bawipa thangṭha bia a si. Maw Bawi Khrih nangmah cungah thangṭhatnak um ko seh. Hakha Service RVA a ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuah za in pe hna seh. Tutan ah kan nu bupi nih a kan thimpiakmi Matthai thawngṭha bia chungah kan zoh tikah kan Bawipa Jesuh Khrih i ralrin pennak a si i Khrihfa a simi paoh nih kan i ralrin ngaingai awk zong a si. Zeicahtiah ti a si ahcun hmurka in Bawipa, Bawipa ti lawng in vancung pennak chungah kan lut kho lai lo ti hi kan Bawipa Jesuh nih fiang tein a kan chimmi a si. Hi bia nih hin kan zumhnak hi kan kaa le kan lei lawngah maw a um asiloah kan lungthin le tuahsernak ah a um taktak maw ti zohfel dingin a kan forhmi a si. Pakhatnak ah Pathian nih kaa awnak in thinlung aw kha a ngai deuh ti hi zohṭi hna usih. Mi cheukhat nih Pathian biaknak puai ah Pathian an thangṭhat tuk. Thla an cam tikah Pathian cu Bawipa, Bawipa tiah bia dawhdawh in an au ve. Sinain hi vialte hi cu a lenglei ziaza lawng a si. Pathian cu a lenglei bia lawng a zohtu Pathian a si lo. Thinlung dirhmun a zohtu Pathian a si i bia nih khamtu tiah kan au ko nain kan nunnak cu kanmah duhning in a kalmi lawng a si ahcun cu aunak cu pakpalawng a si ti hi kan hngalh ding a si. Kan kaa lawng, kan bia lawng nih, kan hmurka lawng nih Bawipa, Bawipa tiah kan ti i kan nunnak, kan lungthin chungah kan i nunpi lo a si ahcun cu vialte kan aukhuannak vialte cu pakpalawng a si ti hi kan hmuh khawh a si. Tahchunhnak ah mi pakhat khat nih ngakchia pakhat khat nih a nu le pa kha ka nu le pa kan dawt tuk hna tiah a ti i asinain a nu le pa nih an fialmi rian kha a ṭuan bal lo a si ahcun a bia a ngai lo maw? Cun a nu le pa kha a ngaih a chiater zungzal ahcun cu ngakchia kan dawt timi nih sullam a ngei maw? Lungthin in a chuahmi dawtnak taktak a si maw ti hi ruah phu ngaimi si. Nihin ah dawtmi u le nau hna, nang le kei zong cu ve bantuk in Pathian cu zeitluk in Bawipa, Bawipa kan ti i a kan fialmi dawtnak, ngaihthiamnak le dinnak hna kha kan tuah zong ah kan zumhnak cu nunnak a ngei lomi zumhnak a si ko lai. Pahnihnak a duhnak tuah cu zeidah a si? Nihin ah Bawipa, Bawipa a ka timi paoh vancung pennak chungah an lut ti lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung i ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai. A ti tikah vancung khua i ummi ka Pa Pathian duhnak cu zeidah a si? Cu kan zoh tikah vancung khua i ummi Pathian duhnak cu a thlami Jesuh Khrih zumh kha a si ti zong kha Johan thawngṭha a ngan paruk a hmei 29 chungah kan hmuh khawhmi a si. A thlami kan Bawipa Jesuh Khrih cu kan zumhnak cu zeitindah tuahsernak ai tel lomi zumhnak cu a thi ee a ti. Siahcun kan Bawipa cu kan Bawipa a si tiah kan i cohlang, kan i pawm, kan pawm i kan cohlan i kan zumh a si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih tuah a kan timi vialte zong kan tuah ding a si. Cu kan tuah tikah vancung khua i a ummi a pa duhnak a tuahmi kan si ve tikah vancung khua kan i ruahchan bantukin a lu ding kan si. Hi Khrihfa a simi paoh nih nihin ah vancung kai ding, vancung luh ding kan i tim ciomi, kan i ruahchan ciomi a si. Asinain kan kaa lawng in kan chim a si ahcun kan tuahsernak, kan zummi nih a kan chim bantuk, kan a kan fial bantuk tein kan zumh ning tein kan nun ah kan i nunpi lo i a bia lawng kha kan theh i kan bia kan hmurka lawng Bawipa Bawipa kan ti a si ahcun cu vancung khua cu kan lut kho lai lo ti a si. Cu nih a phat tikah cun mi tampi nih hin Bawipa Bawipa nangmah na min in Pathian bia kan chim, nangmah na min khuachia pel ka kan ṭhawl, nangmah min khuaruahharnak tampi kan tuah ti an kan ti lai a ti. Cu vialte hna annih hna kha cu aho nan si kan hngal hna lo ka ti hna lai. Kal ko ṭhalo na tuahtu hna ka ti hna lai a ti. Nihin ah cu chungah kan i tel sual a si ahcun kan nunnak Khrihfa kan can ah zeihmanh a ṭhahnem lai lo. Dawtmi u le nau hna, nihin ah online chung kan zoh tikah phunphun khuaruahnak tampi khuachia hna ṭhawl in mizaw hna damter in an um cio. A ṭha tuk. Kha vialte hi khoika in dah a rami dah a si ti zong hi Baibal nih zong ṭha te hlathlai in kha vialte a tuah khotu zong kha Bawipa sin rami zong si kho, Satan sin rami zong si kho. Nain kha vialte kha ni hmanung bi ning ah a bia bang kan i nunpi a si ahcun van ṭha tuk si lai i kha bia kha vialte hna kha kan Bawipa Jesuh a kan chimmi a bia kan i kan i nun lo pi lo i Farasi mi bantuk in kan cang sual a si ahcun vanchia tuk kan si lai. Cucaah a duhnak tuah Pathian duhnak tuah kan timi zong Pathian kan lungthin dihlak le kan nunnak kan ruan kan dawt ding le nawlngaihnak ngaihthiamnak phunphun vialte zong kha kan lungthin cu kan i nunpi awk a si ti zong hi nihin ah ruahṭi kan duh hna. Cu ve bantukin zeitindah innsatu pahnih bantuk kan tahchunh? Nifa kan nunnak ah Khrihfa kan nunnak ah hin Pathian bia kha a thei i a zulmi cu lung cungah inn a sami pa bantuk an si ee ti. Sinain Pathian bia kha a thei ko i a nunpi lomi cu thetse cungah inn a sami pa bantuk in mihrut pa bantuk kan tahchunh. Nihin ah dawtmi u le nau hna, nihin kan theimi Pathian bia hi kan i nunpi ko i kan nunnak ah kan zulh a si ahcun lung cungah inn a sami pa bantukin kan si lai i thli nih a hran tikah ti a lian i thlitu nih a den tikah tlu kho loin fek tein purh loin a um tikah cu mi hna cu nihin Khrihfa kan cannak hi a miak a um lai. Asinain Pathian bia kan theimi te kha kan i nunpi lo a si ahcun ruah a vun sur, thlitu nih a vun hran tikah a rawk cicek lai i a tlu colh lai i kan nunnak kha zeihmanh san a tlai lo ti hi nihin gospel thawngṭha bia chungin kan hmuh khawhmi a si. A si ahcun niha dawtmi u le nau hna, kan nunnak ah hin kan kaa lawng in nifatin kan nunnak ah hin Pathian duhnak he aa tlak maw tlak lo? Ka bia le ka tuahsernak nih hin Pathian sunparnak a langhter maw a langhter lo ti hi nihin thawk in kan nun ah ṭha tein i zohfel hna u sih. Kan kaa kan hmurka lawng in Bawipa, Bawipa a timi hna si loin Pathian duhnak tuah in vancung pennak thluachuah a hmumi fanu fapa ṭha kan si khawhnak hnga ding ah hin i zuam cio u sih. RVI a ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuah kan pek ko hna seh. Amen. Ka tlantu a dawtnak a thuk i a sang i kan hna pheinak in ka rak zum sual tawn i siseh kham kai fiang hnu cun lawmnak i amah cu a zungzal ka thangṭhat lai. Hallelujah, Jesuh Khrih ka ngei hnu cun a sung e a sunglawi khun maw Bawipa. Cham kho lo a dawtnak in kei misual a ka cawn a min thangṭhat si ko seh. Nem tein an au lio ah Jesuh cu kawl u sih. Caan ṭha kan ngeih lio tiah cohlang u sih. An hngah ko rih Jesuh nih vailam in na sualnak cu kaltak in van ve cang. Hallelujah, Jesuh Khrih ka ngei hnu cun a sung e a sunglawi khun Bawipa. Cham kho lo a dawtnak in kei misual a ka zawn a min thangṭha si ko seh. Nang le kei sual ruangah thihnak fak bik a tuar. Dawtnak vial lak ah sung bik Jesuh dawtnak. Misual kei ca a sung khun nunnak tling ka ngei cang. Oh hallelujah amen. Hallelujah Jesuh Khrih ka ngei hnu cun a sung e a sunglawi khun maw Bawipa. Cham kho lo a dawtnak in kei misual a ka cawi a min thangṭha si ko seh. Lemten an au lio ah Jesuh cu kawl u sih. Caan ṭha kan ngei lio te ah cohlang u sih. An hngah ko rih Jesuh nih vailam in na sualnak cu kaltak in pan ve cang. Hallelujah Jesuh Khrih ka ngei hnu cun a sung e a sunglawi khun maw Bawipa. Cham kho lo a dawtnak in Kokek pawngkam zohkhenhnak le pehtlaimi sinak king pakhat sungah in a chuak khomi thil hrangah kong chim lai. Timhlamhnak sinak king pakhat suainak ah cu sinak king ruangah a chuak khomi kokek pawngkam khawndennak kong kan ruah tikah cu timhlamhnak cu cungthap vawlei ṭha, dinti le thli thurhhnawmhnak kha zeitin zeitluk in dah a khawnden khawh timi ruahchih in cu timhlamhnak ruangah thilnung saram hna cungah a khawnden khawh timi ṭihnung ral kong zong ruahchihnak cu tlawmte lawng kan hmuh khawh i aa khatmi thilnung hna le aa khatmi thingkung pangpar kung hna cu biapi lo bantukin rianṭuannak hna kha kan hmuh lai. Lamsul lei pehtlaihnak caah khualtlawnnak lam nganpi hna cawhnak, cinthlaknak lei dum hna caah hmun kaupi hna kha haukulhnak tiva hna ah kahcham nganpi saknak le aa lawh dengmangmi ṭhanchonak lei timhlamhnak suai ṭuanchuahnak hna ruangah saram hna him tein an umnak tupi hna i ṭhencheunak in an hman ruangah saram hna caah umnak hmun an ngeih ti lonak, an i ṭhenṭheknak saram hna hmundang pendang ah i ṭhial khawh a si lonak, zalong tein tlunkal khawh lonak hna a chuak. Hi hna pehzulh ṭhathnem lonak nih saram hna an phun a lohtlaunak kong kha kan hmuh khawh. Saram hna caah a himmi tupi hna kha rikhiahpiak a simi bantukin a dang timhlamhnak hna tuahpiaknak zongin a cunglei i langhtermi timhlamhnak simanking ruangah a chuak khomi ṭhathnemlonak hna kha a zorter khawh. Sihmanhsehlaw cu bantuk hmuhchungnak chia in rianṭuannak cu ram tlawmte hna lawngah kan hmuh hna. Atu le tu ti bantukin ṭhanchonak siphuayi caah a miak chuahter dingin saram phun cheukhat kha sikan ngei loin an tlaih an thah hna tikah cu hna an phun lohtlaunak ral in kham in pawngkam kokek i cuaithlainak lei aa tluk lonak kha zohkhenhnak caah cu saram hna an rak hrinnak pungsan hna kha chekhlatnak hna caah lungthin bunh in ruahnak tlawmte lawng hmuh a si. Kokek pawngkam kha ralring tein zohkhenh khamh rianṭuannak caah hmailei caan he pehtlai in kaupi hmuh khawh a hau. Asinain atu caan te rianrang tein ṭhathnemnak a miak hmuh dingin aa ruahchanmi hna cu pawngkam zohkhenh kilvennak kongkau ah an lung a lut lem lai lo. Hi bantukin mah ca ṭhathnemnak lawng a ruatmi, zapi ca ṭhathnemnak a zoh lomi hna ruangah a chuak dingmi rawhralnak man cu annih an hmuh hnga dingmi ṭhathnemnak a miaknak in tampi a ngam deuh. Phun aa khatmi saram cheukhat hna rawh, thihnak, ṭihnung ral an tonnak hna ruangah a chuakmi sunghnak cu a man a sang ngaingaimi a si. A dang minung vialte le hmailei cipeh thar hna cu kokek pawngkam rawhralnak ruangah cham dingmi a nganmi cham awk kha zoh loin kannih mi pakhat hmuh dingmi ṭhathnemnak a miak pakhat te lawng kan zoh ahcun ṭihnung ngaimi ningcan lonak caah kan i phih i congoih soisel biachim lomi awthang lo mithmuh tette hna an si lai. Ram cheukhat hna ahcun lei saram ti saram hna caah nga tlai hlah u, ramvai hlah u timi minung hna ṭihnung ral in khamhnak a himmi hmun hna kha upadi ah sernak in thil umtuning hleikhunternak nemter deuhnak hna kha a chuahter. Saram phuntling khamh zohkhenh rianṭuannak ah saram phuntling an umnak hmun ram hna, cimih ding ṭihnung ral a tong liomi a harmi saram hna, khamh zohkhenhnak tlawmte lawng a ingmi saram hna kha papek in zohfel a hauhnak kong thiamsang hna nih biapi ah chia in ruahnak an chuahpi. Cheukhat hmun hna cu pawngkam kokek kilvennak caah a biapi tuk in siseh, a biapimi tihram hna an hmu i khonnak hmun hna sinak le nunnak ngei saram phuntling kha zohkhenh kilven awk a herhnak hna ruangah cu hmun hna cu zohkhenh kilven awkah papek in rianṭuan a si lai. Tahchunhnak ah kan chim ahcun vawleicung ah saram a phun tampi an umnak hmun hna cu vawlei pumpi i a cuap he aa lomi thlanglei America i Amazon tivapi nelrawn hmun le Africa i Congo nelrawn hmun dinti tampi a chuahnak hmun hna le tikhal tlang hna an si. Tikhal tlang hna an si. Hi bantuk hmun hna cu vawleicung ramkip le hmailei chan cipeh thar minung hna caah zeitluk in dah a biapi a si kha kannih nih kan theih. A lennak hmun tupi hna an umnak hmun in kokek pawngkam thil umtuning cang ruangah hi tupi hna bochan in a ummi cawn le zoh ah a dih kho lomi saram phuntling hna kha kan hmuh hna. Sihmanhsehlaw cu tupi hna cu cinthlaknak lei rianṭuannak caah an hau i meikhangh meiduahnak, vawlei nalhnak hna ruangah kum tlawmpal te chungah saram phuntling hna cu an ci a mit, an lotlau i cu hmunhma zong cu cinthlak rianṭuan awk ṭhalo a rocarmi thetse rawn bantukin vawlei hrim ah an cang dih. Hi hmun hna kong ruah in soisel tikah ningcang te le buaktlak tein kan chim a hau lai. Kannih cu hi hmun zohkhenhnak khamhnak kha hmuhsak in vawlei pumpi tahnak in ropui ngaiin ṭuanchuahmi sipuayi zong kha zorter in tuah awk an ṭhat lo bantukin ram pakhat cio nawlngeihnak hna zong kha upat in kan tlangtlak hna lai. Ngaite ahcun Amazon hmun cu ramkip fonh aa telmi corporation bu hna i ṭhanchonak sipuayi lawng kha ṭhathnemnak a pek caah cucu ramkip tlaihkhihnak tangah chiah dingin biatlang chuahpinak hna an chim cio. Ramkip bu hna le ram pakhat cio in a bu hna cu hi harnak piahtana he pehtlai in mi tampi nih thil an theih ve nakhnga ṭhanghnak program hna an tuahpiak i thil umtuning cang cungah soisel tuaktannak hna tuah buin cu piahtana kha fianter awkah fakpi in kutsih bawmhchanh rianṭuannak hna kha kannih leikap in kan fehter lai i thangṭhat conglawmh awk kan philh lai lo. Cu bu cu phu hna cu pehtlaimi ram hna cungah a herhmi thazaang pek buin cu ram hna in pawngkam zohkhenh kilvennak le kokek vawlei chungchuak thilri hna kha zohkhenh kilvennak hna caah ṭuanpiak hrimhrim dingmi ṭuanvo hna caah khua uktu hna le ramkip phu hna i ṭhathnemnak a miak kha zohchih in lungdong lo tein rianṭuan piak awk an si. A rawk bel lomi kokek tupi hna hmunhma ah cinthlak le dum nganpi an tuah i thingkung phunkhat lawng tein cinnak hna in airolhnak hna kha hlankan ṭha tein kawl le Chekhletnak tuah hnu ah cinmi a tlawm ngai. Tupi dihlak kha thingkung pangpar kung hna phuntling tein cinmi nakcha in thingkung phunkhat te lawng cinnak cu nunnak ngei saram hna nunnak caah a bawmchan kho lai lo. Cu ve bangin a dammi vawlei hrim hna kha cinthlak rianṭuannak in ei awk rawl a chuahter khomi vawlei ah thlen i hman tik zongah hlan a rak ummi nunnak ngei saram phu tampi hna kha thihter in a sunghter khawh. Tiva tlang cheukhat hna zongah kokek pawngkam a ningcangtermi nawncek hna ah a kheumi kung hna a lohtlaunak hna zong thinphan awk ngaingai a si. A rak ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.